esto pasó hace unas horas atrás, cuando en la ciudad del Alto se inundaron las calles producto de la gran cantidad de agua que cayó. No estaba previsto aquello, rompió en realidad las previsiones, la cantidad de agua que cayó entre La Paz y el Alto. Antenoche es que se registraron estas imágenes en la ciudad del Alto, donde en algunas avenidas no funcionaron los sistemas de desagüe, no funcionaron los sistemas de alcantarilla y bueno, se tuvo que lamentar este tipo de situaciones.